On s'aime, mais la vie nous a séparés, alors on a testé des alternatives pour s'oublier. La haine et la frustration se sont incrustées en nous quand on voit l'autre comblé sur le plan affectif. Parce qu'on a beau le renier, notre histoire est encore loin d'être fictive, et peut-être ne le sera-t-elle jamais. Alors on souffle tous les deux en silence parce qu'on s'efforce à s'éloigner de cette histoire dont on voulait connaître la fin. Mais on y revient. Encore et encore, on tente de refaire marche arrière quand on se rend compte que jouer le sourd n'était pas possible, que ce n'était pas une bonne idée, que ce n'était pas si facile. C'est comme si on était pris dans un cercle et qu'à chaque fois qu'un de nous deux venait à vouloir y sortir, l'autre le retenait, puis qu'une fois à l'intérieur, la fierté reprenait le dessus et qu'on ne se calculait même plus. On n'assumait pas nos propos, on pensait pas ce qu'on disait, que le meilleur moyen c'était de faire table rase du passé. On était dépassés par les événements à l'époque, mais quand on vient à se voir, on se fout bien de ces avertissements qu'on s'était mutuellement donnés, étant donné qu'on passait plus clair de notre soirée à s'enlacer sans s'enlacer et sans se soucier du lendemain, quand l'heure serait venue de regretter. Et on devait s'en vouloir de se rendre compte une fois de plus qu'on avait reculé, qu'on s'était complètement zappé. On s'en est posé des tas de questions, hein. On aurait aimé que rien ne soit aussi compliqué et conflictuel, mais c'est raté. Notre amour était à l'image d'Osiris, fragmenté et éparpillé à divers coins de nos esprits. On était indécis. Incompris par les autres, on paraissait cons et on l'était. On faisait des choix, mais ce n'étaient jamais les bons. Dis-moi, est-ce que toi aussi t'as les pensées en bordel et t'arrêtes pas de cogiter sur diverses issues possibles à notre relation, mais que tu finis tout aussi par les rejeter car pour nous, ce ne serait pas bon. Que de toute façon on ne peut pas aller à l'encontre de ces contraintes qui nous surpassent, mais que d'un autre côté tu remarques aussi que jamais la douleur ne s'efface, et que t'aimerais retourner il y a de ça 1 an, dans ma chambre, nos visages, face à face. C'était ce soir exceptionnel pour nous deux, on était tendus, on avait cédé à la tentation de manière inattendue. On savait que c'était pas la meilleure des solutions, mais qu'est-ce qu'on y pouvait? On était attirés et on se laissait à croire que l'histoire d'une soirée, tout était normal, que tu ne repartirais pas le lendemain dans la matinée. Et ça, ni toi, ni moi, ni les personnes attachées à nous ne pouvaient rien y changer. On se laissait juste guider par notre instinct, sans réfléchir, pour pouvoir faire ce qu'on voulait réellement. Le désir, c'est connu, n'est pas bénéfique pour tout le monde naturellement. Certaines personnes le subissent, d'autres le maudissent. Et nous on se le prend en pleine gueule quand on se revoit, même si c'est vraiment pas souvent, juste en se souvenant à quel point elle était apaisante, notre relation d'avant. C'était comme si depuis qu'on avait dû se quitter, tout le reste paraissait fade et sans vie, malgré les efforts des autres pour qu'on puisse s'attacher. Plus rien que de te voir tweeter, poster me fait l'effet d'un rappel dont je me serais bien passé. Alors d'un côté, crois-moi, je fais tout pour t'oublier, mais comment faire si toi aussi, à la moindre occasion, tu reviens me faire du pied? Tu sais très bien qu'avec toi, c'est si facile de craquer. On est pris dans un piège dont il est dur de sortir, car on le veut pas forcément, mais ça finira par nous faire louper tellement de choses. Du moins moi, car je ne sais pas ce que tu peux faire quand on est éloigné. Tes paroles, c'est tout ce dont je dispose. Mais moi je me bloque aux autres, gardant la place bêtement pour toi. Mais sûrement ne reviendras-tu jamais, pendant que moi je reste là, spectateur de mon adolescence, en train de défiler, de s'effiler et de s'effriter dans tous les sens. Je suis impuissant, maudissant mon manque de volonté et ma trop grande confiance en toi. Et avec moi, je reste prisonnier d'un passé dont il est dur de se débarrasser. J'en ai assez de ressasser et d'amasser ces souvenirs sans m'arrêter. Pour une fois, aide-moi, arrête ton double jeu et ne reviens plus jamais me parler. Je ne veux plus, tout ça doit cesser. J'en ai marre de m'enfermer et de me fermer au reste du monde, incapable de ressentir la moindre once de sentimentalité. Je veux qu'on me redonne une chance d'essayer sans avoir peur que tu reviennes pour tout péter. Car après tout, toi aussi tu refais ta vie de ton côté. Alors tu devrais me laisser et ne pas jouer sur 2 tableaux en simultané. C'est marrant, t'agis comme un gosse qui piquerait une crise de jalousie quand on lui emprunterait un jouet. Mais je ne t'appartiens plus, va falloir t'y faire. Tu n'as plus le droit d'impacter dans ma vie comme bon te semble. Et un jour, je l'espère, je trouverai quelqu'un d'encore plus spécial que toi. Même si pour ça je dois attendre et comprendre que tu n'es pas la seule personne à pouvoir me faire ressentir quelque chose de fort. Même si elle n'y arrivera pas tout de suite, même si elle devra faire beaucoup d'efforts, une personne arrivera à me faire ressurgir ce sentiment mort.